Hola, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy veremos un experimento muy sencillo para hacer un slime. ¿Están listos? Vamos a comenzar. Necesitaremos 3 ingredientes: pasta de dientes, pegamento blanco líquido y maicena. Lo primero que vamos a hacer es colocar 2 cucharadas de pasta de dientes en un recipiente. Enseguida agrega una cucharada de resistol líquido blanco. Mézclalos muy bien hasta que te quede una mezcla homogénea, es decir, que solamente podamos verla de un color, un tono muy bajito. Posteriormente vas a agregar un poco de maicena y vas a revolver. Vamos a ir agregando maicena hasta que quede de la consistencia que nosotros deseamos, es decir, que no se pegue en el recipiente. Agrega poco a poco la maicena hasta que notes que ya no se pega y ahora sí, este es el resultado. ¿Qué te pareció este experimento? ¿Te gustó? Bueno, te voy a dar algunos tips que creo que son importantes, los tomes en consideración. Usa una pasta de preferencia que no tenga menta para que no percibas esa sensación en tus manos. El color va a depender de la pasta que utilices. Finalmente, recuerda que este experimento es para jugar y no lo podemos ingerir. Si te gustó este video, no olvides darle me gusta y suscribirte para ver más experimentos divertidos.